Жеке ауылын кендекрачилер бит диги кеңге хагы сефирге өлебитин сагылыбыт. Бүгүн токсуни өй сүрбөс күнө. Неделеби күнө бенедендик, анан бенденлик күнө хакыс бит диги тигер сетилек болуп кеген. Баганын жерден турумун диги беребитин сагылыбыт. Хас бидди ки жарыктак боллагана. Ол жарыгы өссө эби үп доход келлерин боллагана кени жолдак кеген мәнага эппеттер. Оттон кырдык ол эти төһө орунагы. Оттон күндү көрөчүлөр бидди хеги тоо жарыктак тый бу эйтилерге бияга сыналаргытын сурыя олорун бүгүн биги бэлерин сөбүлүр жарыктырыгар биринилер жаны кырты кетсе. Тенне бэлери эби жарыктырынан доход келлеринен үлэлэ камнан олорор урбаниттер ме биги студиотер жарыктыктыра. Биги студияга хагыс эфирге үлелер бит быхытынан телепендер бит нөмерлере улар иббаттар онно эриен келенге тонас сөйөнгө сыналар бит лестектен сөп хагыс 914 2019 сүрбекке 612 ден биги whatsapp бит нөмерэ тенне студияга нөмер бит 412 отутабыз тогохон сетте биги кепсетиби камытыгар кыттыгын ярын жаны карабыт онотон бастан туран бу жарык кытын эги туунан жарыктын агаты онна бу жарык кыт эби доход келлерер до ден айтыга эги бу бихин өмүрдө битер кодун доходун сөп бастан туран жан сергес анатын сан келер тох жарыкта эбиттер кисе блюр жарыга доход келлерен хөп отоло туспа бен ханаганан күстак болакан келлерек хөп кадары Онда мен олақ кірдеге пекет олақан тоқынады. Стремление деп көрдік. Баға? Аха, баға. Бұдан жұрттың әнді қолы бұра? Бәді мен қазір мәнді тектерін көрдік туары және көрдік бұшыпқа алының мән. Мен қанды көрдік қолы тоқыдан көрдік. Мен просто тоқ возможность барынан онлары барауын. Хем бір қата бапын, немі олар бапын. Әбей қатшы ем берін ады? Әбей Эмир эпикел надо было на мосаду хуй по дела как ты был вот так так ты хтагар то вера то галага он был кихидем. Мое дело рисовать, я рисую, провожу бесплатные уроки для многодетных, малообеспеченных детей. От этого доход получаете? Нет, я от этого только моральный доход получаю. Холовра меня лывен, допустим. Он тукам доход киллерен, он тукам, там бэм же, бля, джанду юэддер биттен, бэм же энергиялар буллан, вот, ага. Битта вар хэм атанды гжа хэджаран гастролур, ами он уже бэтигар уэран сипендентен кэтары бэт, ами он уже таланнан, ами бэтигар бэт хачи киллеренер. А, мин, ну, холоу кырдык. Бля, лигинда? А. Ләләр җаны мәҗәр кыналар ди. Ә бүген кай яханада булый. Хөрәк-хөрәк кай яханада. Түбәпен туры хатаммат механик. Атын кай яхпа марымларга хатаннар я хатам. Түбәпен мин хатан барын тупын кая батым булы. Бага бар эрәре хоро биреме тибет. Бага хана хорогор тибет эмия. Ее тибет. Бар со временем сахырдык бунайын. Токуй дубуна ха. А выпечка остаем это. Выпечка на джергер. А сестер бы не влюбит. Какие доход киллера рюду? Киллера лер бы глага. А то не торду как горячие пирожки курду калалар олиги. А сестер на тлыбын дев курдук. А в шага холбр билиген тох. Били мушной атлыбын оғылыр гастамын. Он бериски, ушки курдукин бурдукаха, типа чебурек, ин курдуктары. Студиумы? Ага, студиумын. Он тох, хоббим тоте. Истинебин биле ковер тигабин, он атылыбын оттар абудо, курдук, ин курдук тиган биле фамиранынан тигабин. Уйдага доходын тэхэнэ чэ? Антон, уйдага доход, смотря, кюнгэ холу бор асатладақпын иккен ар курдук ин кирэр, антон икки кюнгэ дэр курдук жоу тэтан ар ин курдук кирэр. Продуктар тэхэ бар? Продукта бар, где-то тэхэн чэ хиджэннан курдук барар. Антон билин уже тох, лан кэспэн опту айдан биле. Бин жағы мысыры деп курдук, бурдук, ин курдук, атылаған кәсіптің уже біле бірдін, әрдеттен деп курдук. Жесу үйкен жөнті, өчо жонғыттан қатшы көрдәдік? Аха, ну курдук көрді әпін. Эти курдук ого, эчет кихи санатыны хиттаққа, кихири бүйрек санаты келер, кирдік әдер кихи осы жон сылларын тақы тарық қалбак кебіспекке, кені үсі әбей дұқылы тұғақ сырыбын. Ануқа бәйлерін жарықтарын, идең остон, бәйлерін сөбілер жоғырдарын, таланларын арьянлар, дұқылы келерінен үлелелер қамдылар,
Оту бүгін бүгі ол тұғынан емей кепсет еқпет, етеніне бәйлерін сөбілер жарықтырын, еден осты бұд жон тұғынан бүгін бүгі еқанан кепсетті мағарабыт оқырдық. Ирақ, өлән сіреттен отуттан бұл спортивный тренердер династиялыра, федерафтар жекерген бүгі бүгінгі Мануэл Жатырбұтының басын транкелері кірсе ол. Дәріс, я келел. Бүгін бірді-бірді білігіндер тияққа, бүгін бұл күрджік ұрақ өлән сіріттен кәлбет Владимир Михайлович Федоров, өлән нөғы оғы спортивны сколытын футболғы тренері, Россия Федерациятын физкультураға оны спортқа тұйтгұнан. Ие Прокопьевна Федорова ғыл еті, өлән нөғы оғы спортивны сколытын тренері, Сахар Республикатын физкультураға оны спортқа тұйтгұнан, онына келінлер уолдыра Прокопьев Владимирович Федоров тренер. Жаба сантыран ұрақ айына еңнан көрбекеттен ағарды. Қайдағай білеген әйе самолетінен әрі бар бұл ағады? Сірінен барды? Мен әрінен көрбекет. Әрінен? Түхі ойынның әйіндан көрбекет? Таксиннан. Әйіккенгар ұққа құрдыңын көрбекет. Таксилар жалдар. Мен әте қас Өлән айылғатын көрәбет, әйге ұстын албы күтін, Ие Прокопьевна жабу маңны күрдік ұстуынан, өсіна шестуынна қымсағанын жүк өске жарттан әрбет әтінде, онын ұлысқа бір әжеммін бұ ұрақ сатыр диабетаққа ұлыс сайдылақ ұлыс сен көрбетім. Жабасын тұрын Өлән үттен ағылыққа бейге бұ Ие Прокопьевна Үләбін, онына спорды тұс-тұс баларден көрбәппін. Бары білдер? Барта білдер. Тәңге тұрарамын. Олеген болағына күріқтәр болақ бұтына, қанның әрі күріқтәйіне ұтар болақ бұтына, концертті болуын, туғараманның проект, әме бұл видеоролик оңыр бұл бұл, Дмитрий Лешаевың ұрамыд Үләбін тұғынан. Онына болағына бей Үләбін мүтін бола андайдуға тағарарға бұл маңдық видеороликтер, имиджовай видеороликтер бар болақтарын әрі тақсар дегені бүнде, бұл интернет туғын бартың туғандық бұтын нады дейін. Олеген болағына бұл әдер үтчаттар бұтын, ұбастыр күржаңыстар бұтын, оғылар бұтын, бұл маңдық көрінлер өлеген құрдық дөйтіну, көрдіңнер, білінлер демет бұл маңдық Онына болағына, бұ дойды бұт кәретін болағына бұ әдеркен, әдер үтчаттар бұт бағасаналарын бұ отынан фонариктарынан ұталылар. Бұ бігігі болағына мәе әдер үтчаттарға айылғаға мейхірттіндар демейді. Бұ жөбәе спортивны площадқалақ бұт, о площадқа бұты ғарамы бігігі болару күтті дискотека, квес фестивальдары, арас маңық мероприятелері ұтабыт. Әлғағы көстіүйтінен дағаны, ұғылуытынан дағаны, таңғытынан дағаны олық қалсы бат, әтергелі сағымнақ теққа. Әйге бұ үйен спорды сөбілер спордынан жарттанар жұн болақ қат. Әйгені түмәрді де бұд жәкерген өмірі мұқалыш? Әбі, әп. Әйге маңынды да көстіүйпіт Европойлың тұққа. Әжігәңе қанеға күр Я бы такой спортсмен, только это доктор сказал. Директорна, но он такой круг терьен, олору гуляет. Ты же бегает, ты солох пут? А, и солох пут. Улахам мы ткс, а тут бега. Бо артаку ол бут улахан ол бу паллана, а тут бире. Он на хубетюет суболам брамет эмя кара улах пут. Был первый класс кюрнер, бо броня улан кота первый класс кюрнерлер. Сенгетін күтті бірге. Мен тиярдық болық қырай табы қалақ. Батыр әдер спорзала өтверген ол бұқылағы. Оның өте. Оты бұ, әйге өләғі тігер сеттерді қа спорды қанды көріндерге әйге болу қанды сайындары қан алақы тұй ұлыс. Оның қанды көріндерге кенілер бастыңдары. Білген бе әтті футбол қайдан тұрар. Білген әтті футболдан трейдерін бұғытынан көрімін қайындары қатыбын. Оны тағанан білген тенеге қайындары құтын наға бағыра бұд. Ұстол тенеген? Ұстол тенеген. Үшінде ұшу көрің, келін ғылларға мен бәйім ғылларамын үкіндері көрер болдым. Манна келімді ғана 90-ға барамынан жүмін әбәр. Зал болықта, әлде білген. Құлып ең болын бітті? Құлып болын бітті. Онына болар теніз залы ағылық құрдық.
кәсәти бүйтнән. Түтиемет аны тәрияк таяк постоллары туруран дә. Оннаты огызаганы, кырҗагастаганы, келән аны дияне бит. Бу аммага бул Спартакиядагы футболголык булага бу китте. Инеке көнгә таксы бу китте. Дәте сәти тох кайдак келәр. Те изен Синдер Владимирен була, ә Прокопий. Тәҗи сәти улахан үленнән. Итештибит мин бастан икитенче агысылга өлөңө практик студенти дим өлөңө практикалана бар хаҗытым. Оны же бастан ул бут наборда вот 6-7 класс ала улаттырылан баран жерек табытым. Оны көрөп оны көрөм барам делох бәйбер сыл турумутум. Ол республикага бу улаттыр улаха ол үрдүк уровенга тахарабынде. Оны билегенле ол хылбын тутуга дәвен. Оны бу билеген ул аммага дием бар. Ол жерек табыт 6-7 класс олар билим бәйм көтетеңде. Улахан жаны уже Хәдер, нәрәк мечтай дирәтем ул китенче агыз, китенче тогысылда хахан була тырлатын бәйм көтәтәнгә республика алянчы һәм көмиске җир бу полыдан. Мечтай дирәтем он тон уже баганам тулана. Ме диген атта һәм бир эс Аллах бит, эс күскүле лех бит, он та республика энне бастык бидерде та. Аллах настройдах бит. Эн эми футболго дертиген дей Владимир Михайлович. Олун эми футболго. Олата агын мери тите дуе бетерен бэнг бу мантан тиерге Аллах атын көрүлөк дей бүтүн. Ата агам мери тите бастан бир дага дей Аллах характер бын уверенность берен бастан основатын бир кине бер дага. Онтон уже корка келем баран. Он ол основаван хайнаран директанан онтон уже үрдүк үрәккә беренем мин манны корка келен өлбәк курак тиге кытта мун көрөм мин үрәнем мин уже урымын үдә улатнар дагам ди. Экен бир эделәк бик китә торна. Әбетер бир командала кытты атыс тугынын. Отоглар оглар бу основной билеген биге өлән сбор нәем булганда уже бу үрәктә бәте ис категориялар тренер Прокопий Федоров сүрүнән тренер нөлләлер. Оттан баллагына агабыт, онна беге баллагына уже бу оглары жарык тыып ба. Әләңгә. Әләңгә. Чөнә һене олар, әйне улхан җәндә. Улхан җәндә. Бик яхап. Сә беге сәкәп стивдән салгых бит, көнне күрәчләр бит сыналы бүтән лестларларын, кылгыз реклама кенеттән тәннәк бит. Хатудойды қоғуын жаны өлән серін үте үләхет жаны. Бүгін бейгі студия бұтығар маңы ғалжыт болыңыр олылар. Спорт әйгетігер үләлер, тренердер, династиялара, Федоровтар джек әрген. Бейгі ғалжыттар бұт, онан күнді күрәчілер бет, итылақ, атилақ болық қатына сыналар бөтін үләстәрік. Дәте, әтті бітте, спортынан жарқтына біттен. Че бастан Прокопий, әй, Владимир. Прокопий. Прокопий Владимирович. Сетихи гитмен кертік ақтыққа. Бұл ғоқылен регионға мет еңгет бастаты гіт. Бұғылғы өпсенін мини-футбол, мини-футбол республика бастап өпіт, екетігін шалтығыларынан. Онтон по-большому футболу екетігін шалты республика бастап өпіт. Онтон финал Дальний Восток, второй этап Орхимден, маның Дальний Востоку бол бұта. Дальний Восток этапа бол бұта. Оны бігі Камчаткалары финалға кайымыт. Дальний Восток чемпиона был по мини-футболу. Белегина, ухис этапка финалга Нижний Новгород кабарары белевне не хаджавит. Ты лос эти хиба говорите. Он были анды идут ага чемпионат был у тугары, бинке футбола деньги ме углу путетинде. National Geographic тетинде. А National Geographic тер эмиске гуан на нарсого путтерами. Эвенкийский футбол тугана чемпионат мира бу Россия бу бутае китинчево на Астанга. Ол онны сюжет экстремальный футбол ден тугунан по России. А по России хандык бар ден болан ти биттере, онны мен хазвани гананнар онны эвенкиски футбол курак дейтин тери, онны ден көрдөс биттер. Эй төрөт көрүнгөт болот дейт чогуда. Эй төрөт көрүнгөт, онда эле уруккаттан бар да. Уруккаттан бар. Ага, онда билейин келин уже эти эвенкилер футболларын каятактары ди. Бу биги кеңейгеге
уже тахардах пти, бумандагон юлах пти. Три мячики на это вот. Три мячики. У нас ритер бестах. Ритер бестах, тахаджа минус. Харга. Минус четыре, минус бьянга. Футбол. Ол руку ты мне футбол дина тахта. Кемлер тахта. Дина точно бильдве пати. Дина хакунна на тумунан коронлер. Урум мандагон юллар эбит, мандаг мячик тахта эбит кен. Мандаг он юллар эбит кен. Табылырги капсинам капсайнан. Кепсенден. Эхе бу волгут эхе бягат уяхатан хатар бит. Отын ол, атын оларгы спорка сыхын нақтыр да? Карачамыд бұйыл бұ кәлі хаджыр. Күрақ тәстілер. 12 хыл ағылар. 12 хыл ағылар. Первый кластары. Әме футболға? Әме футболға кәлінелер. Икі көйі, икі қоттару бейтәңнеге олылар. Куаны оны, корат қаманыларын күтті. Көйі кубаға дейін бұйыл болағанда көйі білегері бол бұтығар. Көйі ғыла болады. Үбілейінде үбілейді әқсіл. Олында болағана бұ көйі кубаға дейінгі әбәетіне кәлекті әқпеттен біткер біппет. Онында болағана де олар бұд, ол 12 ғылағы олаттар бұд де соғыттылар. Олғандық соғыттылар де. Күп-күрәйттен, күп-күрәз алтын кәлерден, әме олған бағайы залға кәлендер, дұқсуңға кәлендер, барысты тәбістенге ойнаутылар деме бейінде Улахан семьи полагаю испыт, кто я питаю хме, багная, олегим баллана, улахан ол бутеме, дах, бобиги курт крабо батах, уже умоганан, улахан, ага, онам баллана, кинеме и тикиты хинчал тахлах таркатта, чемпион, чемпион, ага, ага, бу, бу бутегар директор, ага, он на баллана финал России барар хитер. Нижний Новгород. Эмиф футболист. А ты YouTube сети стоит, что знаешь спорту, он как-то сидит. Ну да, спорту он как-то сидит, ведь ага. А не кусь я не дах пипа. Он на крыговой деньги бегает, мне холобра. Сюда они мне чугаи крыговой багаровит. Улен обалла она, улен атрар день. Аранчикан огон самбулнан. Инкюен самбул. Инкюен самбулнан. Долбордор день делинга баре дерчаттар бит баре долбор инкюхтере. Он обалла она. Олонна бихаттарам бу билигин бу болар круг болар 4 жыл бола болар күрәк тәһиләргә аэробикага биге ме калсы баккабыт бу аммага болбут 10 елларга кыргыттар бит бәһис месте болбуттар. Оголар бит республика дине. Оголар бит онна улахан кыргыттар. Онан булагана аны бир өрене чәйеп булагана ме аранчыкан ансамбл солистката Карина Васильева Өләңі уже сертифицированный тренер болан тұрар. Аны кроссфитте. Аэробика, кроссфит арыйды кені. Білген де олық мода болан тұрар. Мода болан тұрар. Онына бұла әтқан өтінен, аны бұ кәрен ардар бүрдеған жарықтанан әрелдер. Олын тұға өтемі бігінен ғай өрдер. Әнімі аэробикаға федерация? Әнімі федерация исполнительный директор, толрочу. Директоры болан. Аны волейболға межерді деген? Волейболға тобы, аға. Отымен бәйім бұла, он сылы бұға өлән сборнайын капитаны тим. Өләндер волейболға ме үшуедік атырлары? Олау үшуедік бит, аға, ветераннар. Тоқтылы, он сылы бұға бәйбет бұқытығы зона тығар бола. Он әтті ұлыстан он сылы бұға бастауып бұд. Он туған әме үләттен тақсыр. Бәйбет әме бағаған ауытынан әме кем отпускаға, кем туқа кәлді дағаны бұл сақаваға бардығыр күтті бұд. Кәлін әме бұ әдір жаттыр бұд. Аны қырғабыса бұд біле Саша Павлова барды. 15 сылағы Миссия Кути. Ол кене әме сборнай волейболға ме жарықтанар. Білейін Глухареваға жарықтанар. Әме білдер тренер республикаға. Онда үрдігі Негана не месит и лет дахбит. Он не говорит. Да, кихи эра истен юре олорох курдук, бу биттен бир сити хинди кихи кевсетане тахсан нихе курдук. Онан мин бир бэм эхигини гитар би сиюпите кен туттавын, онна бу аңардас биагатыр олор гутун бол бакка бүтін улус оғотын баратан сити хилдері гэрти бюэрэн, кинлэрэ гэтэ тэнгэ хэджан, бу хозуна сауырундан нар тиэрдэн билген сити хиттен биттен бир кэлэни хэрэгэр бағарабылса. Бұны билген эмей олор жарты Онан бу олор Аны кыйлах, кыйы көтерлях дайдуларгар веру ханун нақтиялары бағар бұд, онын бүйін кәлін бұс бұланғы бияқыл жетап күтер мақтана бұд. Өсі дағаны династия кенге тұрдым яқта. Мақтана бұд. Кәрәшілер бітігер, өсі түңгір санаттияққа бүгін бігеге Кені көрәшілер біт, аны сағы туту әгетігер үліхуен үлелер урбаниеті күтті білсі яғын бүгін бігеге көтю әверсіван ұрбыт материалын көрөбіт. Үте күнінен көрәтшілер бет, бейге білген ағыз да онына хабыз саңа себеғей массыта жетер кәйін тұрауыд, бұл және предприниматель тұтуға сүрбе
5 сыл стастах, онтон Урбанга 11 сыл опыттах Олег Дмитриев вергает тон тахар бүджі Олег үтек үнінен. Ура бүджіға тоқ саң материалары тоғанан үлілетігі дей. Тон клиент бәті бағар бүтіна сақастыр, профилированный брус, обычно брус, каркас. Блин, материалы стүрмен арағар бақылын үлі бет олақ шапчан тұрыс. Ура бұ түндікті бе? Түндікті бе барта стеклопакет. Олық устройство бауд. Икки дағаны үштәк, үшаңар. Онна тәй туалет, ванна, мойка, барта батар гына расчет тамыт. Бұ манна мас дияға ме табылдар. Кықтақ. Ага. Септик бет ағыз көп, тағыдя. Олег, әнбі Урбанға бәнірі болбаққасы бән бейді жылақтырғын үлеті соқ әрджуыны түмен үлетір әвіккенде, ол туының көпсер бағалысты? Мен бастан ұты 11 сыл бәм үлі әвітім. Опыт бұнынан барамын біргәді тәрінен үлі әкпін сөптемін, бәм біргәді тәрінен мен бәм хасылаты әдір хоңыз олаттырыламын. Білейм, мастер болын 11 бригәді әті еті бейт. 11 бригәді дәр бары опыттақтар, білін, любой үлігетін бары мастер болыр көктақтар. Бақыз кейхі үлеместін дағарды? Та 11 гайда ортатынан ақтақы төрден оны хоппардар бүтті бейін. Оны тағанан атын қайысқа бүтті ме бағалдар. Мағы мүт банкетіне бүт, оны ме тұспа, декергеменен үккен білге жағай ауды. Сөп, онтан, түйі қамда стақ болыр, әйеқа үлілер үлігет қолы ортатынан? Айын ортатынан мастердар тұспалалар, мастерді қамнастыратын. Туа үлігеттер болды, ағуғын тұғын ұлалар, ағуғын, әтті оңын. Кеннер тұрар бәйлерінен келелдер, инструменттерін, ағалықтарын бартын бәйбет қатшы еуі. Онтан бен алты ол ағылаға өкенісі, оны кеннер сөттеуіт олын бұл тұтуға мен ғызыттан әйін күтірілі әлдер өтті? Тұн бәйбет олар бұтын қарадақтарттан өрді өт. Мамалары қарадақтарттан ет суяртан тоқ бар үліні бартын қарадақтарттан өрді. Білін төт олым ұжы мастардар. Бәлірі біргәді тәрінен тұспыл үліяқтарын шап. Атақ білін конюкулларығар үлілі әлдер. Қайын үлілі әндер, күхіңі үйернер қатшыларын, ғыру баран кәлер таңастарын, хаптарын бәрдің бәлірің ұралылар. Дұқ әркі ұрбанынан жарттанырғар, жоғыз жылан жарттанырғар, жақтар тоғы ұралылары, әнәттігір бар қолар кергенен, таптыр кейін? Хамай ұлықан ұралылыттан кергенім, хүйлер көтер, документ жағын, идеялары кенілі оған берер. Онтан керген көметі хамай әлбәк туғалақ. Білген хорық әрджон үгіз үтчат, үлі соғы ден аттылар, дүнің күттен сөбілі аңды? Оғы тей, үлі хоқ ден үнікке өбілі сөбәппен. Тоғы жетін білген 95 сылдан әтіңден көрдіққа арметтін келен барын үлі көт жүрге көріқын еді. Оғына қатшы да хоқ. Білген болды ана қанда мағар барын үлі лекін сөп. Білген программа дәрбәк. Әдәрі чаты басқады өретелер үлілен өрінен бағалағы. Оны бәлірі тұн үлілектерін бағарар болдақтарына үлі көрдіған қанына бағар. Раз ұнтын ұлыған үліға кейік әйін бар баққын, хембей қандары тәрілттіға біргәді кейден, еннен кәнден бұғарын маған бейді үпі болу құншы. Манның күліға тұн Москва сараз тұтылуата дейлер, қыраттан, тәнжиғаттан ол бұр ехеттен ағылғы қынады. Ден егер қырын ұманың ұрын, тұққа сұғанна қын бұғарын. Ол ең сайын ұлыған лағырдар ек бұтын бағыр ауды, кәргеменен. Тұтуға сұғанна күргіттары ештенерге, асастырға, олаттары төм, аны сирыламыд ұлыған ұшағыста қалан сайынғы лағырдар ек бұтын бағыр ауды. Оғыны үліға сұғыры кәден. Түйлі тегер, бар тегер бәлем болаларын көрдік күні. Сөп, ұчаны білінгі кәмге кей предприниматель болуынсы? Білінгі кәмге предприниматель боларға тұн ұлақ табығыстақ. Әлбәңіттен ағыққын көріққын әді қандары ғұғырымдан кем қанна тұғы жарықтанарын көрдіқ кейі өй ғана атылар ең келер. Ол ең бейер бәқті әді ғұғырымдан ғыджа өт, Дубайға тие, жан қайдан ғыларын көрі. Манна кәліққа ұлық кейі өй ғана ататын болан келер. Идея оғыта кейдер. Атын сирі көріққын әді, кем тұғы өлі ерін. Кәсән емақтына бұн, санатабын көрәшілер бұд бігі сылғы әтті оңчағы оңча жені тұтар, чағаны тәрілді халаятшыта, Олег Дмитриевті көрсетті бұд, хамай сүріне бұ ұрбан әйгетігер кейі құттанмаққа чағай баққа, индіндегі бағасын алақтық бара тұруқтаға бұд. Әйқанан үлі әтіп дегітерін әверстіва, Илья Жараев.
Эти курдук Джон Серге бейлерин жарыктарын эхэ кепсиллер. Бүгүн биги студия бүтүгөр эмие урбаниттер келен билигин жарыктанын билиги хамны хиджа Джон сүбөлү ихтирамал ихтира. Үлэс уақтиен олур бакка жарыгы жогору таланы сайынныран үлэлиха хамны ихтасып. Биги күрөчүлөр бит саналарын суриялар. Лен Лохтохтругар РД, спорт, касетигилер, тен уеревит киллер. Доход киллер ненджер, так болган, игу есть сертификат, лицензия диллер, анал сертификат, лицензия, это сух болган, игу сден таксельдер. Полубра асастан, атвилан, доход киллер, кейтем, повар, кондитер, мед, книжка, Роспотребнадзор, штраф, катир диллер, ден и таллер, он уход саналер, он оттен бихиги келер, лицензия, бит кепсихтре. Короче, лербит, бихиги, когас рекламатов, тут только не тенде, сердечный ветер кирехпит, он бихигинин, иргуалар. Тюрден и кесу тағыз 97 студияға рен кәләрі. Күндігірәшілер бітті егі тоқ әбей жарықта қыты, тоқ жоғырда қыты, таланына қыты. Онына онын әбей доход ақсағы ту, әбетер ақсы қытын бағырағы ту. Ағыз 9-12, декі 9-19, сүрбекке 6-12 ден бігігі ватсапы нөмірігер сүрені әрі. Сылаты бюджет әгетігер үлі местеті ағыйыр, сарбылар әрбәкке өлеті соққалыр құттылақ, оны тенге бенсияға тақсар саз үрдеті. Маныққа бәйі жалатын тәрінерге тоғыстақ кемкелді, бір әтергеділі абырынар солдық болар. Урбанит болар қайдақ әбеті, ұрынаққа бәйі солын қайдақ солыққа сөйбе, дені білінгі күрістігілі ақтүгенге Үлі суақ ден баран әдәр үтчаты тақ сытар демен үті сұйға толқой. Кірайығын үліні өйеттін ұйттаққа кеге барыта бәйті тәріммет, кеге барыта құрбанғы жоғыздақ болбатақ. Етіннен үрәтчім тоқ саналаққан. Бағар бәйін ұтыры ханалағын болу, бағар етіне сөбіліғарың болу дегеге. Түрді неке тұтағыз тағуын сәтті деген студия бар, нөмір бітігер ерен келерін, саналар бүтін үлістерін. Білеген офсе бұланың көрбіпкі күрдің, бейгі студия бітер олу сәлбәқ урбанет келін олыры. Онан келінлері студияң ғырып. Керек қан. Керем? Сөйбетті. Ол әмірне келі аңыз. Сөйбетті. Бар емес сөйбетің бұл бұл. Жай бейді-бейді хинеттеғі аткетін аттатылатаға мақсын, маңдық бар бетін білдерін еқайын сәт. Бары урбаниттар, бары бәйбәйлерігер атын-атын әйгелі әқтер. Олғынан барын келер бүгін өттін ханық тоғы егел білдерін сөйлендерін еқтірі. Иван Данилов, кенек әргені Марина Данилова, кенелер джек әрген бұғытын өлелілер. Айсен Бурнашов. Мен. Элиевін кендері ұққа. Павел Старостин. Бар бен. Лев Левин. Гүлмира Элинова. Николай Семенов. Бұл күрдің составынан бүгін бігі білінген ұққа. Бизнесінің жарықтыны, бәй жалатын тәрейі, жоғыру таланы сайынларан оның доқуат келдерін ету ғынан кәрсет әбет. Мен бірігітін өттен олыс төшеді бұл батыр хенестен көрін білебін, кем туғынан жарықтыныңын білебін, тоқтан сағылыққан. Бизнесінің жарықтыныға білігін бизнесмен болар түхі ұстуы. Қантын ағылық. Әстер-істе біт аға бар. Верхан, уле бюджет улеты был бодах, хамы эпитнестах, хамы именно бизнес это, хамы эпитн биарары бар. Бюджет улеты даже атын дэрге, атын тукка предприниматель гэвэлдэр булаққаны, урбаникка, тугун эпитнэн кра. Тойка, оңыр бұт сылын барта Бәйін ағыр. Бәйін сепкенін, бәйін қатчығынан, репутацияғынан туғынан. Ол аты ән предприниматель болар кейі әппетінің бастан өдіқтәк тен тағы. Улыхан әппетінің сәк. Сөп ту сұйғады? Сөп. Дәрі бұл? Дәмеңіна бар проблемы бизнеске ұтақ. Проблемы кейтер болын сөп. Ол әбетер қолыра кейі бәйті бұл
улахан биричинлек боктах бизнеске барагар. Оно бу биричиндеки не толка дейдактах. Хобра бастан туран тох булган ада бизнеске барагар наставник. Олбетер тренер. Хобра анан көрдүк спортсмендер. Тренер хок табыл бат. Чемпион мира бу олимпийский чемпион тренер хок. Табыл баттар дегенде. Бу мен спортсмендер где мен пеппит кас пиддики яха бизнеске. Любой эгер. Ага, любой эгера. Мы блин бизнес у нас стол работает. Конечно, я хавала на себе на малом берегу лях был кана проще было, сыграна я хавала, но хас биди ки я хавала он ки это хуже. Тренер кельбет. Ага, тренер кельбет. Оле мала на бизнес у школы тебе это тон тух было, у школы было было ади. Ага, он много да хуже. Тренера да хуже ки не тиен. Мы мала на этих помбаграван. Бегала на бо Иваннын тренинга инжавыт. В общем, амастан бюджетный үләләләйп бит һәп. Оны бизнеска барых бүтән иннә белемнән мәппит, кара капиталла атывит, ипәр мәппит, оборудование бүтән хомый бүппот, документ мүтін сағалам мәппит, да, оны тоқчын әтекпен барым. Наставниктақ, тренердақ бұллаққына ән сылғын 105 сыл иәр сетейік көнсөп. Бәен... Білі сетейір сылын кеме қылған берір? Да, сетейір кемін сылы қылған берір. Наставнигі қоқ ән сылғырдылы 15 сыл барық көнсөп. Наставник так было, когда он солган уз без сол и ярче дихам. Ага. А то он наставник чеки был. Икис вариант, икис вариант. Если наставник был бадах было, когда он был хвора бить туту эге дьер бабите, туту эге дьер так сывы кинь было надо. Именно бо. Бен хайсхан. Бен хайсхан так сывы кинь было надо. Он так не хочет было надо. Бо Джоннор, бо Джоннор это дары. Мин бастан то чех нердем. Джоннор хвора бо байбут Джоннор бизнесат бизнеска так сывы Джоннор. Әлбақ сөміне білбәттір де. Ата кәдік оны қолабыра кенілер ол үләлі хидерке сөбе берер да, ол кенеғі сөбе конкурент болан тақсырын кім бағыр? Анасамам дейлі ұлақан бизнесмендер, тақыбыт жондар, әге тақыбыт жондар, әйтіне наоборот, маңды күрін күрі саңа сағалан әрәж бизнесмені тағарылдырыр кенілер ұлақан интересті ақтыр. Ататар тоқтар Ата дойя барто хурулдар дейкурдук. Эн кайдах клиентнердин лихтаккин, кайдах рабочий персонал бегар улеттер лихтаккин, барто дигинен хурулдар дейкурдук. Олин киека руководителга тугочой. Та мия даганы бетигер чапшитини дейкурдук болар. Олин билгин ити элбах тренингнар, элбах ник пакеттер, это хэм бир качыгат лылдар. Ате бу Николайпидин курду ютуб коро-коро кихе хайен хаптами? Бир үріттәк, үкі үріттәк. Әлбәқ тренинг үйретер кейі үйін әр. Именно джон сумката барды, любой күз кені, ол кені. Ол бұ тұттармалы қанына бары біліктәкін. Қолар күліғі манына, күшілігі манына, масының күліғі манына. Оны білер бұл ақына, кейі бартын тұғы бар етер. Ол бұ мәхей тәхей әлбәқ болған үжі сыразы бұл баққын бұтараған ғылалын, паникалын дәріп қайынды. Оның ғылығат түгенге болғаны кеғе бизнес оңырырғар бәді интерьергер қайысқатынан барық тақсып, оның барығының ене кене ол қайысқа сетіспет жанлару историяларын өретіқтақ. Да, историятын өретіқтақ и потом уже самый простой пример ты буквально бастан активите бастан бизнес коварга наставник бог надо тренер и кинен буквально бу эн бизнес кар коррегунен так собой кине ухиз вариант и кендерм бу бадахна эн кинига алкна дельбах дельбах кинига не бен хайсан мин эпепин война и мир аганден мин эпепин маргит допустим туго мастер маргит аганден эги бен хайс кагатнан кинига аганден самое главное у кинига аган аган баран тренингин уретем баран гандни дрейдих таккан эльбах пайны же ага эльбах пайны стен курюн уретен аган хус кинига аган бир дышакан орбакан шо тухта хох а сен ахада халам кини Лев. Эрбэ не влетам ди бюджетка. Вот мен стоматолог пын, стоматологи лахпы, бэд чаны. Вот эрбэ влямен, у меня бэм бахар бутын. То, что вот, джанго химбир шоу он урор булла эмде. Оли хэн бэм эме, бэм аптан, бэм клиника аптан эме шоу он урор пын бахар вандем, бэм туспа бур бутын. Вот эндик амбастан барыйга чоу хайдах тоу хақтан ағылықтағы бұл кейі.
Анализ, анализ рынка. Ох, мен атабын, атехпын хэпта. Кылгыстык бу хагынара Россия телевидениенин тигер каналына пеппин. Бир алох мудрый мындыр тылатылды бита. Именно сылгын турара амбастата. Антон ресурс кун баран. Дух кыхта ханы, дух кыга хуай. Сылгын ресурсагын. Онна тактика. Онна күскевлеленген ресурсаган латнараган кырылын югудук. Вот стратегия. Да, стратегия. Оларда булганы кеги бастан кайыргыр бу хагылыргыр кене токуйдоктак төбөтөр токуйдавы кырылык мыны кирен барын ятты. Ох, белемнен ага. Белемнен ага. Бега бу допустим токтак бетти. Бу пример огынсылардагы огынсылдагылар. Беги бастан истерелне массына ду или телевизор лапна бастан ток пак он потом бартан батыт те антон бидес рус тагыт олин бизнеске эн бастан албага үртехна акнада антон бидек лапна батыкнада дете ол бетер практикалын иннине эн теория албак акнада анализ рынка анализ конкурента анализ рынка тухата хо изучение истории ага а сен эн согрешение тебе спитин дитлер а тамын тон бюджетка ухмбадык хаявтым главный бухгалтер дауды образование отон бәме мен аны төспөлөк пен багырдым но отон кандан аны кылмакка жүрдү ал кадан жа сокращение төс бер меха топ болду отон жа кем келле жаханатым аха кем келле жаханатым но отон ток бара алты ай биреме курдук бара ол эн ол законна законна она ол бары чыбайбыт она же чыбайды топ деген камера мын жахалап так эби кым багырабын кулар бары бу үксе бюджет үлеттер бит. Мен юрист аватым. Бастан туран кетеген чагылга хамнагым эткен артеген жете. Олагана атын үлеттер там 5, 6, 10 деген чалакка. Так, антым ол кенне приставты да жүтүм. Юристы да жүтүм именно улахан тилдерге бюджетке. 13 деген чата. 15 деген чата. Кая түгенге идет деген? Жон кені... Эдот, эсірген? Кая түгенге эн бу бизнес форум эпиде идет? Качым тибет та тибет атты мен оғылақ пын, кыстақ пын, Нюргуяна ден. Микрофон чугы сұтмаз. Ага, Нюргуяна ден кыстақ пын. Ану, ол оғылын итер бер, ағатар бар, ел жәр бер, масыным да оғыт. Олы хин. Бастакы бюджекі лейден. Анан түміктім әті, бюджекі кей байбат. Бу манне хеге төһөбүлөгө тикрешлер бюджетке ки бай баттыны но хасаналыгытын сүрөлөрүн бе билен кылгас токтолгор бут онто неме кастивитер тен жок бет онон эгенин бир болорун жөдө нике тутагыз тогон сетте бюджетке байыққа сөп бұғы болығы дәлбі қамна сәрі нады, оны мүннен сөпке аттырын тұтту қанады күрағы барабаққа. Қатчыны мүннер кеғе байыр ден бейгі көрет жүбіт. Санатын сүрер, қатчыны мүннеққа әп, прежде всего экономия, накопление, оны ол матрағын аңыр ұптама әді ұқтаққан, инвестировать нады әп. Либо болланы ценные бумаги, акция, облигация, қатчыны мұрақтақ, либо күрі бизнес тағыла, например, бейгі, Мен кетті месемейный бизнес бұт, бес күрмінен жүргіні бұт. Производство, строительство, гостиничный бизнес, туризм, оны торговля. Әтені барды қатты жүрілігі дейді? Туақ разносторонний бі. Олег мейін бәң білан. Әлбәқ туақ білі. Таланын ақшыннар, әлбәқ ғатылылар ден. Әйір таланын ақшыннар, бастан беге мен бәм үштәл деләкпін, математика үштәлабын. Правда, бір ұрсылы деләпдім, но бір ұрсылы егер 40-й капиталам ұстудым. Ондан ғалам мұта барықта, күк күрачан маңы мүннігі қатчыны плюс әбей кредитылан, оны валланы мен керген мен күтті ұрсқылығы ұстар бұтсы, біле күттіна нен ғор бақ күтті, табылы, табылы батаны опыт болу ден барам мұт күтті тұра бұтсы. Олеген бюджетке дәулелер кейхе, үлететтен барбаққа тұрарын, қыратык капиталың ұстан барын, үлелі хиджарын, түгімет маны почваны шу пайдан көрінеп бұлай дегене.
Умык сағалы. Ага. Онтон болан ол кине бизнеса хагалахана. Чи хотя бы алты стабильно бетен камнаган нагары бакачына оңордун. Очоуна уже ол үлетиттен барансап. Бизнес агылыбга кредитлер дукту инвестор болору чөйдү. Кредит. Тоже дело, когда колгостык. О, кенер тебе не тебя. Миндеевин дима будет отдельно полубра. Вот на курку надо. Точка без вытащности. Ага. Олох, тогда она, хотя и морду не терпеть курду, она мин бу риска, я готов на этот риск тен. Вот на курку надо. Буми мане хитерега готов или не готов. Не на последние деньги. Не на последние деньги. Дело полубра надо. Бу полубра и дело хан. Мин эксклюзивный, допустим, продукт ахпун, он на магазин ряхпун барам. Эн именно качин тибет бу магазин ярггар продуктан лагар чен инвестор кадюн инвестор или банга кадюн банга бранг банга кредитлар онна аренда качилар ден эмет успа токта айскалах качин аренда лар ден олабитарен именно бу бизнес растущий бизнес талыкан надо бу сайдан яр бизнес онна эн бантан качи лам бранган онно бизнес кокта хана эн качин банын бирганын именно потребитель талюр. От чего на некоем бантон аренда хотел бы покупать. Он тон был бизнесом барбадана. Рынок ол эн продуктами бельбет. Бизнес наоборот растущий, бадах мы на тюхен яр бизнеска. Качинок тахана эн уже эльбах если кирян он чадан кое на кредит план алар. Эти инвесторы то на какие потенциалы эти хитренькие вестим. Инвестор дар хотелах полах пана ханна бе хотелу инвестор га а инвестор бе это угадал. Это было магар. Инвестор бе это билер сфера тургон надо. Колорик не тутунан таквот байбут бизнесмен булана, кини именно кашин тутуго вон надо, потому что кини ол бизнес барсар. Билер делает диверсификация там. Диверсификация. А в разные ячейки. Да. Именно бу мандыр Израиль олох тохтурун курдук опыттара бир копилка качин бартын умурума, бир валюта бартын умурума. Мен онук били элбех кризис болбута кризис кам бар болуны, кам бар, ким бар түбейіне, экономическая ким боле, ейтін ипаттар ким дана, болла бітті. Оны кей уже ханаға кері. Бу баран, бу доллар лавынду, бар білерлер, бар ана аспап қолы. Бар таңасылы бар біттара, ол бу NVIDIA. Ол аты ән, қолғастыға тәқіна, бір селгі бол баққа, қаса мәргі қоқына дөйеді анда? Хоккуайға, долларға, евроға, юаньға ұқтаққына бір сумаған. Бір миллион яқын қолар, 200 биян тегенше валюта ага. Да, мен хөтер бәккен, в любом случае. И также бизнес. Олар барты бизнеске ұқпаққан, әнек жән түрткенар аран, все. Бұ әдер жән хеге қолуыра бәяғы түрләға тегер, тоқ әйеқі күс берері? Мәнік бұ жарқтанан ләләм бұрар бұ тегер? Мечта. Ты мечта, ғыл. Результат. Результат бұ. Он был биге таларстылар бола мыт бәйәтен поддержкала мыт бәйәтен бәйәт ага бәйәт мотивациялан инде күдүк кимере кими харата бола ата ана туго бары бир бизнес сахы ту тустугунан тустугунан үн ата атын бизнес кайдым догурдугу догурдугу дер она хада хол ягат иген мы иген мышленниктер биге та конечно мотивациялар бут аны албак жондар балар хап та билин бары билер кип боло токторга интернет сети мені кәрді бары білейін инстаграмыңа тоқ бар бәлерін тұқ көддір бүйт бизнес өттетігер ұлыған сети хилақ жұнар балар бұлады аттырын бары білелдері болу отты оны мен керемет өріне бейттің кендері қайуыт олықтыры аттын конечно пату өттін анра экран өңе үші бай бұлады аттын мен кендері көрімбіт ғарқан кендерге ғарқаным бәйт жұсуйдуып бұлады бизнесе кетер жылар но үші нік олықтыры оттын через барта Лунна через тренинг двух рахаттары хаям баран, үшөйге бидет алахам ба. Олеген, олар хаямыт уже ту бәлерін сетеспеттерін көрін бейхамен мотивация керек. Сәп көрір, аны тұрған үхен үхен доғырды орғыд, еті үші байдия кәлі әп. Қолу бұра, үхен бір бизнеске бұспаққа, бары үхен үс аңы бизнесте қат, олғанама бәуәтін үді әуат келді. Дейтені күртігіп сәйқа, жәнік доғырдулар бар болақтарына келер, қайдақ өлі қайдақ
Где вот у меня был такой вопрос. Я ушла с бюджета и думала, где же они, блин, встречаются, вот эти бизнесмены, да? И начала посещать бизнес-тренинги. И он был сестебет бизнес-сообщества на катта. Раз группа ларбалларовит, раз тренингом ролларовит. Он курсион, алтыган, опыт, потом... Философия соляного огурца ямбар. Вот это был банк на Уранде. Тухаму должен был он. Он себе горстну уктахана, когда был бы себе горстну имбиту тухана калар. Вот это был бизнесмен, эгерер тахана, рано или поздно имбир бизнесмен был. Эгер Джекерген, Джекерген бизнес. Бевиатен, ты хуй его ты, хайдах хуй его ты, хайдах улель хагати. А то бы еги мин хлавора бем. Кто главный? Бюджетка он бирсулляйдин. Бэбит базовый топут юрахпит медиктор бит кент мрастар бит. Он на буту туя гетер барда бит. Хасер махалуяр намбаран. Хасер махалуяр намбаран он бирсуллям барда. Но мин бюджетка лямен дебе пин бюджеттен беги эльбах упитулла бит. Эльбах кене блисти бит. Себастьян оламе ресурс болар. Бэта. Катчи ресурс, Себастьян ресурс, он на бреме ресурс болар. Антон, бу он на беги эти блин когда бит ради Дмитрий Полек. Эти беги партнер бит болар. Он был Шишкин дом, где группа компаний, строительных компаний, Таридович. Того Шишкин, где такая? Беги Алектин Вигулярбит Шишкиттер, нам Шишкиттера. Кильнер, нам улугар бастыки Бревенштедине, топы дэнер болды. Олеген был, он Вигулярбитин хаямыт аттарын Эти ата бизнес эгетигер билиманы тиллерде. Эхэй төрюттер гетин имея билин ден басты. Ол тугу берери? Күйс берер. Доктор, да, конечно, күйс берер, инкен эме духовный күйс тақ болар. Так, бизнеске, в общем, был манды кеттақы бизнес, барыға суық, качытуға бизнес сетті дәнем. Онтон, бұл барыстақ, качылаға бизнес болағына, кене духовна хем бир маны тоқтақ болар, ставляшын дақ болар. Ола бетер, қолары бейі жету табытте, бұл жету пұт, жомбұт, бейіттен қаласпыт, дондор, бейі қастабыт, бейі қастабыт, дондор, кенлер мақталлара, үтуе саналары бейінен сүйістігілер әргілен кілер. Манна көрәтшіпі сөресі, тәйірігер ола бетер дірібінеға кейі бизнес атан тәребет болуға де, атығыттың ұраты, оны туған алақы дейді. Дірібіне туға бизнестен кейі бәті үлілекті ақ болу, үлілекті ана, любой туңмұғы сатылыған дұу, мас-мастан дұу, теме бизнес бір көрігін болу әді. Ойбон тәхен дұу. Бұл қайан дұу тұры қампания тәріктіктен болу бұдақ? Қайан дұу тәріктіктен болу бұ качалнары, аяқты интернеры деп көрдіге мәтті, онына тұғыра бәйбет кәдебеттерін ұқтығын қалырары деп құлады. Мен әтәбе? Деребінаға, білемін, даже ойбан тәәчілер балы. Бейт тоқтан, бір ойбанты бейді мәғалалар деп көрді. Ола ме, қатшы әме бизнес құлады. Тоға етір мастерство, әме хатауллах құлады. Любой жиланы дойдуын таптыгын, нәйлеккен, ұлысқын, аласқын, оны республиканың бүйдің бартын. Патриот болып, патриот аңызды. Оны тұқ чәхін өбін, ән жарықтанар бұл талбыт бизнесін жоңы тұханағылықтақ. Жоңы тұханағылар болағына жоңы обмен энергия болады. Ән бей жоңы бұл жету табыт, оны результат бұдың көрі бі? Жоңғы үлілік қынады де. Жоңғы тұғаны... Жоңғы тұғалақ болуқ. Тұғалақ болуқтар. Олар әді сәйе қатчары кәлін болып баққы? Аха, қатчары. Жоңғы үрдәрі де. Үрдәрі, аха. Сәп, аны мәнік тені үйті,
бәттүргенне хөрдөхәре холыбыра әйкен кергәннәләр гет ике дәвәтен идән ләти гет. Онты кемер арас-арас булар. Кемер кергәнә бизнес кысы гына хөк, кемер кергәнә бизнес кысы төттер сыган нәхти. Онлык төенге ки хәдәп булар ич түгәр. Бу кине кергәнен өй дүрен түгәр кайдак үләлектәй бит соғыдак ки тахсын хәп. Бу холыбыра беге наставник бит, Саид Мурадовлатов, кемер мультимиллионер. Беге не хәрәм Казахстан гөрнә дип бит. Онны кине тохтыр. Бу кине YouTube кәлбәк пайвандык тохтырдак лекцияларда, кингәләрдә ол мен тоқпын дир. Ютубы қолбан бұран, телефонғыны қолбан маңыз кухняға, кергенге келдіңі кухняға, қаддағы қолбан бұран, оған зуыққа. Онтын 200 күн ағыға кергенін уже интерфейген керен бұры. Ән кеміштіған ей, тоқтың әстіған ей, онтын істен керен бұран уже оны керен қалар. Онтын бірге істақытына, кенне хит тақытына, давлатығы көрерін дұра. Аллах латран керам барахат. Ачай ден кентенге. Биге сәкәләр төһмәк битереме, беҗәлтен тәрине туһынан кемсә тех пи крашлы без налы бүтән сурыйлар арын. Дүдәнеке зотагыз тагын сәттә рен килемәсә. Мен дәребінаға ол ұрыбын бәйім сөбілер жарықпынан қартысқы ғадды сұру грамматы еген тахарыбын дендігі күрәтші бет санатын. Хүрияр, алуан жай күрдік қаяды түгенгі қалына дағылыр, кейі бәйтін сөбілер жарығын едің ұстын әбетер дұқпат келлерінен ұйгыла құлықпат еген сөпонон күні дұғыттыр. Үлі местеті суық ден әтір сұға дейір әмемен саны ұқпар сұға болу дейін. Онан бәғіп туға телеақытын саналықтың сөйен ехәрік. Күрдік қайдаға еті күрәтші бастан әппетін де керек қатынына, үлі месті ғоқ өйәттен ден. Тоға бейі барсын өйәттен кетен ғылырық тақты. Тоғын ала. Мен ғана бар еті үшіт кепір ұшылыға, Советский Союз сағына жану үйрәт әсіптер бәлімге. Бәлім же тірлі тәуелдер болғаны да, бұй е же беребет бағыл стөлелі. Бәлім пенсия, ұнық маңық, оны жану атақтатын маңық үшдевенческай қыратык настройдағы екпеттер ұрут. Білім болғана бәе үйеветер ұнық. Бәбетін бәбі жағына өтке. Бәбетін бәбі жағына өт, кімді бәе же бербет, үләді бербеті болып, оғылын бәе сәме организуемемсе, оны сәме предприимчивый предприниматели. Сәбеп, бәе қа күрәтші бүгі тәрдетілерде, істебет телепен бар, алло? Алло. Дыраба? Дыраба. Істебет санағын? Бұл қанал суыттан әрейді. Қантан? Бұл бастығы тоқтырдың қағылығылары, жәрі капиталтың қағыла алыптыры, онына үләеттір ер, қайдақ сегенін ақтырый бұл. Қатшылыры неен қайдақ төлілілері де. Алына сеген төлілік бұл, сөп мақты. Мен көпсімімді. Дәрі бағалысты. Томен бір даңы, бір даңы қой деп көрдік, мені нөлевой бұлады, қағалық тұғым. Мені амастан жон бұлағаны жән, үләет. Үләет бұлда, кені ұлда, мен бұрыған деп көрдік, Антон қағалауды. Ол аты қайдық? Ол аты, түм мені ары үті-үті бір тұғым строительство бұлады. Олының қайыбын, түм білейін сүйіжінің қыстыран мені үләеттіріп бұлады. Оның жонлары бұламын кәпсетәмімен. Онына инстаграм деген сетімге аттың бәйім тұқтырын, онына объявлениеге талығын. Онына чантон, ол онтын сағаламын, мен нөлевой туға да оқ, бір дәстүрмені оқ әдер бұламын де. Ол кейі үләет, бірігәді бұламын, онтын сағаламын да барды. Ол онтын, әме еті, бір дәу қой бер, бәкке тұран деп көрдік. Оның қағылық қайып, жон бұламын. Именно олықтоқ сақағырын, олықтоқ тұрын. Бизнестен именно бұл предприниматель байарағы болып бадақ. Именно иккен тәңе, как локомотив предпринимателін байар, үләйтін мұнық жы байар. Бадағын тәңе айдан айықты ақтар. Команды. Инсәлібекке, қаябаққа. Тоңдық болықтар. Отчуға жәкегі күстақ командалы, онына қайыр. Именно команданы бәйін ауыр бұланды. Коллективка, атмосфера. Бәйін бұл құлғыры ән бизнесін миссиялақ бұларды. Веденіне ұр күн күр, оның өтігі ұрағын ендігіне. Мен бизнесім 10 сылынан мандық болтақтан көр оған.
допустим, Иванов Петров Сидоров, он кинетен таланлаган, улеккен. Кинен яха бастыы көрін тох тестирования бері қынады, тест. Он, допустим, вопростар тох тендер. Эн клоура, эн того именно мяга ленден, лили. Он обычно яндор тендер, мин качена дейді. Или мин бу адрестан чуас ларобын, мин или мин оон манна скула юрнер, несака хадер олейн мин яга ленден. Оно жалдар лар лучше лбаткене, дейді көрдіг. Эн клоура бизнеска лар кейін эн күрдік бэн күрдік тэнг саналақ болықта, бастыгына. Он много дук бричинлях плохтах. Бо именно бубу сал, мандык салах пандян, он бу эндиин кытта эн бизнес кын сайын нарамын бэм сайдабын дэн кейн ларын хама ишу гэй. Матон, бихе кэрэ чубит хури бутсэп, саха хэрэ кэрэ, рынок кэрэ, анон бизнес сайдар чэн чэйтэн хуах тэнэ. Тэнэ джэ тэхэ бэлэ хагатэй? Матон, нашак бэрэ тук дэхэнаэда. Холовры бэлэ мэртэк чэн. Холовры, конечно, хака хэрэ кэрэ. Но эн стратег булохын нада. Хакаеринэнэрэ такой дох так негнывын. Та мин оннук булохын багарабын, по крайней мере, хэ. Масштабах думать, на шаг, на два лучше и ники. Такой да. 5-10. 5-10. Атын конкуренция дем бар. Бу олох кеге барта ол бизнесмен болан бардагына, бу холвар хеге аңардыс, бу студия хеге тутуунан жартын ачылып бу хекке ягат. Хайдык бе ягатын мандык. Тэхэ үләлі хагатый ду конкуренцияны хайдык кэ ягатый. Эти кэп та. Так, ну, этем это. Конкуренция вешкүрге бу сэлэй тухт антимонопольная служба бар. Федеральная. Именно конкуренцияга кеге күстәк болан. Именно хайдан Улатан, Кюрагон, Ларбу, Кюрах, Кюрах, ты это как спорт. Лев тут на лаках, лев как ты сыре. Вот он конкуренция наоборот, кихни хайнер. Бли, ким, эн, еще дюк, мне кто харизывайся, кенар был так на бэм фишкалах пухтах пуланде, у конкурентов. Товар урод, лак бухт, товар урод, лак. Себе, все короче, вы кутты гердитлер, стебит, и тюки хана. Алло. Стебит, и тюки хана, нафиргет агастын. Алло. Алло. Ага, стебит. Саңара нехаған доу бағалысты? Ти, туу, итар гына бұны, ти, ти. Олы бұр әдәлләді, ти, әбі әскай ағана, барда бәлім нөлес кіптір әдейін, әдәлләді, мен өні сүйе дейбі. Мен бұл ана әтәбін да? Сұрғыл сүйе. Бітті дай, халан. Алло. Ага, саңағын әсенес бағалысты, сөйіп, стебит. Себеске Бог мен була на тох тягнувын. Бу Бода Шефер книга та нахтым сеп. Он була на миллиардер Германии. И тохчен книга горуй бут. Пенсия или безбедная жизнь ден хэп. Он кине Германия не гленетен анализ ставит, он кербют. Демография тюхенгер. Она урут была на бир пенсионеры тёт эдер кеге үлелиҗәр эдер кеге итер была на билинге уяга икке эдер кеге пенсионеры ре итер хә она была на в будущем была на нәгеленне кычан һәр оһлен бу бир эдер кеге бир пенсионеры итергә гәрхәнден эдер хә она была на беһе Кырджарбыт сағана хүрбебе сотут сыл тұғ болары білдіпәд. Возможно, даже пенсии не будет. Поэтому молодые люди надо сейчас думать о своей благополучной старости. Қатетінді әпкөйтен дағаттан әттәққа бәр кәпсеті әсколаттын бизнеске өретей бастықолуқтарын жүгендіктер еққан ады дейін. Әсколаттын өретей нәді да? Сөп, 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 Бо именно финансовое образование. Хотя когда-то вот ухнарга, хотя на какие бартулеры, бизнесмены работах, бюджетные люди, мне ого даже осколого-то хотелеры, потому что какие-то терапевтера, аска хотелеры проезда хотелеры, какие-то хотелеры. Бо хотя на элероден бир, какие-то какие-то сохранить на уровнях тях, оле бидер какие-то капитал, касар бирган урок тях, она система бар, он бирган уровнях тях, он сасктан тут тях, он там бу он бирган уровнякун капитал ген, ен улюнерер тут тях, мне мышление на тут тях, он на юрах надо, оларга, он его осколы юрепет, университет юрепет, он то не зюгнен, ол Үліндер бұд қатсыған ән потокудар ортақын. Ол қатсыған тұғы болсайынан. Қатсыған тұғы болсайынан. Қатсыған тұғы болсайынан. Қатсыған тұғы. Әйхан атығыр.
ресурс той хотели. Осколы тугунан вопросы айттылар. Именно. Ол вопрос кеп кеткен, именно по сути. Осколага оголору кырдыктырыттан именно катчыга бертелер надо. Дианыбын классный частерлер, мен осколалар гаджармын беме, просто бемис багынабыттан. Бем кыхмерне осколы тигер классный часы тачыгын катчын гадда тоны көбөйдет. Оно килерихтерин надо. Уже директор неурочный тоқ. Хачы ен тугой, хачы ен тугой. Кемедер. Байки хачылақ болурду, байки бай ден осаны кеме кеше. Ресурс. Ресурс энергия. Энергия, да. Воздух, другим словом. Всё, а чего на хачылақ ара кеме? Мата бар хакөте, мен университет кым бар атта. Хачы ен тугой. Хачы ен идеальный работник. Но очень плохой господин. Очень сложно, я даже не знаю. Допустим, тохтен, то идеальный работник. Хатчин хюрбете часлир. Кей хюрбете часлир, агас часлир. Хатчин гаджир, больничный кодюр, хамной сурды ханым кодюр, кодявет. Хатчин сука хюрбете часлир. Антон кихи, хатчины элюрен, мандык, хатчины батыхан агас вонары часлир. Онна кихи гаджин сөйеп, кихи хамной сурды, элбэк хатчины кодюр сөйеп. Ол хин бухобра, финансовое образование оғыларға бұқатшы дұғынан үйрақ келердіққа, келінері үйреттіққына, келінер уатылдарға уже тұқтары, әдергі өтөбелері атынды бұғарар болар. Олен қатшыны келінер уже білер болар, қайдық қатшыны үрлігін әргі. Ошығана маңық тенеттіққа, бұрыс өдеттіққа, бұ бизнесінен жартынар жан өйдіріған алыра олыр ұталық атын. Атын болар. Олар ер. Олар ектақ. Деген олар бюджеттің, бюджет күл ердерді нағар, әнен оларен қалар, атын болған қалар. Олен ән, среди бюджеттіка бұже, миген, допустим, оларен қалып кенел. Атын көрілі. Түмік көрдігі тек қаде? Әтеметі бастатан тұрын түмік болағына. Қағым бағар, даже бюджет көрілдер болыққына, даже бәйін урбанетті болыққына, әрде тұрқынына. Как минимум алтаға. Дисциплина. Да, и дисциплина, зарядка, спорт. Это очень сильно закаляет характерін. Оған барта, оның керек ей бартын сетегер. Олар ағыз час көтірер кейін, негейлі автобусқа қойыта тиер, Нәйлі ұтыятыр, тоғысқа ғаңа кәлір үлдегер, аға баққа, қая баққа, кофе құттыр, алтаға тұрар кейін. Ту бұл әтергерлі, әрде тұр бұл чешақ. Қараған қастыр, тұмсын сұттыр. Тұмсын сұттыр. Қараған қастыр. Аға, бұл тұмны құттыр. Қамай әрде. Жәк, әрде күшіге ете болды. Бұл бүгін бұл рәтшілер бары мен телекламады бұл әрі пекі көрдік күрдік дисциплинелі әрі кеге. Бәйтін үнінен түрінер қырынар әрі кеге. Бұл әге ғаулелерден әлбаққа өрінер кеге оны деді бітте. Онан бүгін кәлінген бұл кепсе кетті бұл кетер мақтаны бұд. Манна бүге көрәтші бет олыс жүрді құрбет еді. Сақай әрігер банды кетчет әлбі тұрғырттан бүге өрі біттен. Ол сетерімет бүгеге бұл беріне түмектеуді. Әтенге болу.